Punopu Kurumjari. Russian President Vladimir Putin Asia gi tour da country ani da chatkre. Hanbada North Korea June 18 da numit nini gi Khongchat ta. Mathang dana June 20 da Vietnam da. Mahaki sigumba visit asigi matung da kari ohong balak pa yaba kari khana rakhiba yana rakhiba loinana masina world da maruina Asia da kari oirak pa yaba amadi masina third world war gi mairi chugadoribra haibana chingbasing asi ngasigi video asidi puna kangminasi. Handaki Putin gi North Korea Khongchat asi chahi kunmari gi matungdani in the year 2000 gi matungda matamduda Kim Jong Un gi mapa Kim Jong Il na makoi gi supreme leader wairami loinana North Korea da mahakpu grand ceremony ga loinana okpagi thorom su pangtoki North Korea si mayamna suena dum khangbiram lagani walgi atai lebak singdagi totally disconnect tawduna tokhaina laikraba country amani makoi gi oiba strict rules na maram oiraga press media entertainment na chingbada strict rules follow tawba yade aduna mafam sida kari thole habasi satellite natna ataina karimita uba khangmamde Khongchat asi da Press Secretary of Russian President Dmitry Peskov na phongdorakhibada Putin gi Khongchat asi makhoi gi neighboring friendly countries singa bilateral relation phaganaba chatpani masida kanamatana concern tawba yetpana tragana challenge tawba yaroi haina magna masida point tawribasi west country maroina US tani amaromda Khongchat asida west nasu condemn tawribani asigumba relation asina world gi peace shanti da chauna chaitheng oirakpa yai haina US na phongdokhibasu laikhrabani aduga panbayabada Russian Ukraine war sida North Korea na Russia bu support tawduna laklibani 2022 da makoina deal lama sign tawnaki madugi matungina Russia da North Korea dagi artillery ammunition na singba supply tawba loinana masigi exchange hoina North Korea da Russia na food items sing supply tawba haina masigi matungina North Korea na 6000 henba container sing Russia da thaki ammunition na pick thalaba handak chagi horakpada South Korea na putorakiba estimate report amagi matungina North Korea na charakna 3 million 155 mm artillery shells loinana around 5 lakhs 122 mm rounds sing container sing aduda haptuna Russia gi damakta thaki hairi aduga masigi return oina North Korea da chana thakna ba polam kayama loinana raw material khara makoi gi weapon factory singbu makha tana chalaibe anaba polam sing pirakki su hairi loinana handaki visit asida Putin namadi Kim Jong pung anirom chumna faminaduna meeting tawki madugi matungda makoi anauba bilateral agreement ama sign tawnaki makoina makoi relationship asi next level da upgrade tawkre madudi comprehensive strategic partnership haina masina hairibsina kaino hairagadi masigi manungda multiple area of cooperation including military technologies share tawba mutual defense from aggression atopa lebak singna lebak ani sida landarakpada amana amagi mateng pangnaba healthcare sector education and science tasu mateng pangna baina loinana Putin na haiki mahakna North Korea bu defend tawani ngaktokani karigumba topa lebak na makode attack torpa taragadi haina North Korea da sanction ke ama thamlibani hauji athingba ke ama lairibani maruina strategic military equipment sing supply tawba yon bana tragana mateng pangbada adubu masigi mayoktani Putin na paikhaliba khongthangsi maramdi Putin hauji isolated leader ama oibana mongonda mateng pangna mi yamna lesilaktrabani amaromda kimna masigi response oina Putin gi Ukraine invasion asida full support tawgani haikre loina Putin na US pusu saiki North Korea bu isolate oina thambagi hairiba visit asina Moscow madi Pyongyang hanagi relation or tie adubu amuk revive tawba hingarhan kre haiba yare history de yeng matamda 1950s da Kim gi grandfather mamingna Kim Il Sung mahakpu Soviet Union gi dictator Joseph Stalin na full support torami matamduda lebak ani sigi ties makoi gi mari asi yamna strong oirami adubu 1953 da Stalin na sikra matungdagi masi change tawki ahong bakya amalaki adubu handaki Putin gi Khongchat asina maram oiraga masibo amuk nahona na hingarhan kre adubu masi kyam koina chatkini habdudi haiba ngamdri masi organic oiba relation di natte adubu makoi gi common hatred or enemy asi amakhaktani madudi America loinana hena chawthorpa yabagi scope su leiri hairiba agreement asina leba ani asida phangadaba mutual benefits sing adu kari no hargadi kim gi oina magi leba or praja gi damakta food chana thakna ba items sing fuel na chingba maramdi Russia world gi largest wheat
haidi gehu export tawba country amani loinana one of the biggest energy produce tawba country amasuni natural gases crude oil na chingba marang kaina phangba leibak ni loinana makoi military technology da su highly advanced oba country ni loinana kim advanced military technology darkar oiduna leiribani maroina ballistic missile gi aduna masisu Russia gi oina yam line piba ngamba poni sida sunatana Russia United Nation Security Council gi permanent member ama oina leibana North Korea da makhatana thamlakpa yaba sanction singbu sil tawba hadi ngak pangamgodoribani aduna North Korean leader asigi oina di kanaba ke ama phangadoribani amaromda Putin na phangadoriba kanaba sina kari madudi military goods like bullets or ammunitions loinana makoi gi ally nation ama in fact North Korea na pirakpa military equipment sing Ukraine da already uwa phangkhrabani loinana US pu Pacific ta biju henba makoi bu makok san bangamba country ama lehen bai basi Russia gi pandamni masi North Korea na oiribani amaromda US su already makoi gi tai asigi mayokta yaningda phongdokhrabani West country sing nadi uramba yai Putin si sukimatik isolated oire tongan tare aduna ma kim phawu una chale haina adubu Putin gi oinati masi magi strategy amani West country singbu counter tawnabagi aduga amaromda na sigumba strategic agreement asibu South Korea na yam kanna condemn tawkre Russia gi asigumba thong asibu South Korea gi government na yaningda phongdoludana makoi gi hanba Russian ambassador da formal protest ma loss tawduna saman phawa thakre haidi cheron pisinkre ani suba mupta hojik South Korea Ukraine da weapon supply tawnabagi ware phawa khana bhaukre mamangda South Korea na promise tawkiba laikre 2.3 billion dollars ki aid haidi mateng pangani haina Ukraine da adubu madu lethal aid nate humanitarian aid ni maduna Russia natragana makoi gi soldier singda amangba karimata tholo haina adubu hojik South Korea na madubu rethink tawkre masigi mahutta weapon oina mateng panglaba yai haina haikre masigi maram haibabu tit for tat nakoi na khoi gi yengnawda weapons or technology pirabadina ekoisu nakoi gi yengnawda piba tabani sini statement asigi matungina Putin na phongdoki adumna tawba haibasi South Korea gi huge mistake oigani yamna chawba asoiba oigani adumna thoktaboy senu karigumba madumak thokpa taragadi ekoisu ekoi gi decision ama lawkpa tabani madu South Korea gi oina afabo oiroi haina Putin gi sigumba statement asigi matungda June 20 maktada North Korean soldier kara border cross tawduna salom da lansin na bonaki adubu South ki maikai digi warning shot kara kaptuna tantoki loinana masi ahumlak suba incident ni tha asigi manungda mumang da su North Korea dagi balloon 1000 gi mathakta maduda patawdi waste materials wam hanna chingba ke ama hapsen duna thajilakhribagi thawdok ke amasu laikhrabani amaromda masigi section thorang oina US amadi South Korea na pullaga Korean Peninsula da military exercise ke ama leptana tauri Air Force amadi Navy pullaga makha tarakpada Putin North Korea dagi hankrab matung Vietnam da muk visit tawki US na Vietnam bu makoi gi key ally hadi michang haina leiribani mamang sahida Joe Biden na country asida visit tawduna bilateral relation gi agreement sign tawnaba su laikrabani adubu handaki Putin gi visit aduda wangang ma matamda Vietnam gi president to lamna phongdokkiba wafam amagi matungina di Vietnam na kaidonungda Russia bu naitom ta loi abigi mami chawna tari mana Russian proverb amasu Putin gi mamang da haiki all the money in the world cannot compare with friendship and one old friend is better than two new friends haina sina dum laina takle makoi kanan hena lumna lowi habasi hojik tawriba mayam asi Putin gi long term plan ni masigi maruiba point ahum leiri hanbata US ki tai mafam sidagi hantanba madu Korean Peninsula da boigira South China Sea da boigira natragana Taiwan da boigira kaigumba Biden na Asia da focus tawdun leiragadi makoi Ukraine da ka hena focus tawbu ngamlaroi amaromda Biden su magi high ranking official sing Vietnam da thagadori week asida makoi gi partnership asibu kahendana bigidama ani subada America gi Asian ally sing bu mapangal sontanba masida maru erbisi country ani ni South Korea amadi Japan South Korea gi oinadi already loire Putin gi next target asina hojik Japan dani handak chahi gi March 3 dasu Russia na Japan gi manakta leba sida military drill exercise tawkiba laikhrabani loinana hojik June gi date 18 dagi horaga 10 days ki oiba naval drill ma chatharibani Japan gi manakta report khari gi matungina masida 40 warships sing involved tawgani hairi
Sida sunatana Moscow na ariba territorial dispute ama naunamuk pothorakli hariba mafam asi Kargil Island kawi mafam asi Russia na already occupy tawduna lairibani adubu Japan amasi makhoi gi haina claim tawbalam mamang chahidagi Russia na hariba island asigi manakta foreign ships sing sangba yaro haina athingba thamkiba laikhrabani Putin gi plan asi America gi ally sing asida chak thinduna Ukraine da support hanthanba loinana finally magi kudong chawa asi Asia romda lowna honabasini kudamoina western market sing Russia gi oina thonglon kre western investment gi option su leitre Vietnam Russia gi top weapon buyer ni maraksida India amadi China makhoi gi darkar leiba yamba energy di Russia da gi leidi aduna Putin na khangi madudi magi future asi Asia da depend tawi hayasi ama boigera Putin gi asigumba strategy asina Asia da hena dangerous ohengadori maramdi mafam sida military exercising yamna hengalaklani loinana defense ki expenditure da su yam chaun hengalaklani loinana eba amaga nungsinadaba napak tanabasu hengar hangadori bani matang sida ngasigi video solution jage video sina domda no bukhara khangjinba natragana kana bukhara do ersu pi hana khanbiragadi video sibu like share loinana channel asibu subscribe tawbiba kawbiganu matang dasu kana raba interesting oraba topic kya ma puduna lakjage punapu Tasi Khangsi ki mai kai diki kai khono bochari